boma ili likulamula pakali pano tukena tichotse afune asafune mboma kutani zikomo kwambiri. Mosataya nthawi ndipereke kwa Vice President achipani cha UTM kuti atitsekere msonkhano wathu wa tsiku la lero, ndipo ndikukhulupirira kuti akugwirizana ndi Vice President achipani cha DPP kuti tiyende bwanji kupita chitsogolo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri zokambidwa zonene zoti tingakambe alese wakamba kaleti nkhani yayikulu ndione kuti kamatuluka muno amalawi akhala akumva kuti ku Central Region kuno ndi kwa wina aliyese, palibe chipani chimodzi chimene chinganene kuti Central Region ndi pake yayi. Ife UTM pa Central Region so ndi pathu, a DPP so pa Central Region so ndi pathu. So awa PP ka Afodi ka Liberty zipani zonse ka 200 zili malawi muno na zonse nzoene kuti zikhozo panga nawo campaign pachani pa Central Region. Nkhani yayikulili pano ndionena kuti timve mtima mwathu tilimbikitsike kuti tipange campaign mwa ufulu, osaopa, osatopa, osafowoka. Pena pali pose aliyese aponde akapange campaign akakope anthu kuti avotele. Ine ndikusaka mavoti a Dr. Kabambe anzathu osankha mavoti sa president asa Professor Peter Mutharika, ena osankha mavoti a MyJB, ena osankha mavoti a ma president onse tili muno tikhale pa ufulu ndi pa mtendere alese agwire ntchito. Amalawi asankhe tsogoleri kuchokera ku fundo osachifukwa amangika, aopsezedwa, amenyedwa, akhapidwa, asoyesedwa mtendere zimene zozo tikuti ayi. Ife aku UTM tikunenetsa pano kuti wina aliyese akhale ndi ufulu opanga campaign. Voti ndi mtima. Faka enaso aku MCP azativoteraso ifeyo. Enaso aku MCP azavoteraso chani? DPP. Enaso aku MCP azavoteraso chani? PP. Enaso aku MCP azavoteraso chipani chimene akutani akuchifunacho. Malawi ndi watose. Anthu amene anataya moyo wawo kumenyera ufulu kuchokera kwa azungu, kumenyera ufulu kuti tikhale ndi multi-party, kumenyera ufulu kuti tifike pa tsiku lalero kuti tikuvala makaka osiyana-siyana, tapatse ulemu wawo, magazi awo sanapite padera. Ife ngati ana mbumba za Malawi tipange zokonda Malawi. Wina aliyese apange kampeni yake mwa ufulu ndi mtendere. Pano tukamba zokuti ife ngati zipani za opposition tikateteza mavoti kuti voti inalese satani isabedwe. Tikakhala kumene kuchokera mama mpaka na madzulo kuyang'anira voti kuti chifuniro cha Malawi chitani chichitike. Palibe kuba mavoti m'Malawi. Amalawi anzanga, pitani mukavote munthu amene akufuna. Mukavotere fundo zimene mwamva kuti zikuthandizani pa dziko lanu. Mukavotere munthu amene asinthe dziko lino. Musakavotere anthu oti akuopsezani. Mukabox pachi alesa makalamo yekha. Palibe kamera amene mujamo asakunamizeni kuti wina kakakhala kuonani. Iya mukapandri votere fendo kuti tidziwa. Palibe angadziwe. Vote umadziwa ndiwe ndi Mulungu wako. Kapemphereni mamawa Mulungu akuyankhuleni kuti kodi Malawi wabwino wa anathu amene angakhoze ndi ndani. Kapangeni zinthu opanda mantha. Osaopa, osatopa, osafowoka. Pena pali pose pondani pangani campaign azibale yanga. Mukaona munthu wa DPP akupangidwa chipongwe, akupanga chipongwe UTM. Mukaona munthu wa chipani china chilichonse chotsutsa, olo chimene sichili pano, ndiye kuti nafusa tipanga chani? Chipongwe. Chifukwa number 1 akupangidwa chipongwe m'Malawi. Ndimangofuna nditsindike pamenepo. Msonkhano wathu uno unaloza azuma anzathu kuti zimene akupangazi si zimene tinamenyera chani? Nkhondo. Komanso chitsogolo kumene chikupitako palibe amene amvere chani? Voti. Ifeyo tamba kale zathu anzathu sodipisa upangaso zawo kuti voti satani isabedwe. Koma pali modzi tikamayang'anana kuti wina alesa sapangidwe chipongwe tithamanga tiyenda msanga. Central Region, district by district, constituency by constituency, ward by ward, aliyesa apange kampeni mwa mtendere, asake mavoti yake. Amalawi asankhe anthu oyenerera amene akuona kuti athandiza pamoyo pake. Osaopa, osatopa, osafowoka. Tukupanga kampeni pano kuti ma president athu atani alowe mboma. Ndi mawu amenewo ndimangofuna ndikuthokozeni inu a vice president athu a DPP ku Central Region. Anthu anena kale zambiri akutifunira zabwino. Izizi ndi ndale, fetonse ndife achinyamata. Zokamba kunjaku zimakhala zambiri.
olenaso mene takhalira pano pa sakusangalatsidwa nazo enaso zipaniso zathu zomwe sakutani sakusangalatsidwa zazo koma ife tuna kuti chimene takwiya nacho kwambiri ndi nkhanza zimene tikumana nawo sizoona kuti VP Central DPP azikathamangisidwa ndi athu kwa Sunde kwafuna kwapanga chipongwe zimene zozo tikuti ayi sizoona so ine ku Central Region mulongo muno anthu azitipanga chani nkhanza zimene zozo tikuti chani ayi azibalanga Malawi konse kumene muli uko tenti pange chiganizo chabwino musiyeni wina aliyense apange kampeni yake kuti tipeze munthu oti atitsogolere dziko lathu azimayi osaziyang'anira pasi akakupangani chipongwe kandi wa DPP mukamona munthu wa UDF akupangidwa chipongwe mukamona munthu wa PP akupangidwa chipongwe ameneyo ndi m'bale wathu ameneyo ndi ndani osalola iyayi achinyamata ma director of youth athu chonde tikhale osiyana ndiye nawo ife tipange kampeni ya smart tikaona anzathu apanga zoyipazo ife tisakhale ngati anthu omwewe yayi ife tipange zinthu zimene Peter Mutharika amakhala akunenera zimene Dr. Kabambe amakhala utani akuyankhulira ife ndife Amalawi first tipangeza chani za dziko ndima amene wandikhulupirira yankhula nthawi yayitali tinanena kuti pano kunali kuti tikambirane zipani zosiyana za opposition titaona kuti mene zikuyendera pa Central Region ipo sitingazilole sangatho kungokhala kuti anthu akaniko panga campaign masiku atsalawa komanso ife ngati Central Region mavoti athu tateteza bwanji ndiye chipita chitsogolo tikuyitana mene anatitsogolerera ma director athu a elections azipani zotsutsa tufuna tilowese ku group yomwe ija tikhale tikukambisanabe kuti kuyenda uku makamaka kupoyang'ana mavoti athu kuti tateteza bwanji komanso anthu athu amene akavotawo tsiku limene lijalo pa 16 September zizakhala zotani kuti wina aliyense azapange chani voti yake mwamtendere tikhala tikukambisanabe tikhala tikumanabe tikhala tikuwunikiranabe kuti anzathu oyipawo asabe mavoti a Malawi ndi mawu amenewo ndingokuthokozani wina aliyense amene anabwera pano zipani zonse ndosa amene anatikonzera meeting iyi kuti ichitike kuti ife azipani akuluakulu tikhale kuti tikambitsane tikambirane kuti mpaka nazathekadi Central Region yayi yatsegukatu wina aliyense aponde pena paliponse timasuke zikomo kwambiri mmanja ali pang'ono patsala pang'ono boma lilichotsa pang'ono boma lili patsala pang'ono akati pang'ono boma lilichotsa patsala pang'ono boma lilichotsa pang'ono boma lilichotsa patsala pang'ono zikomo kwambiri our Vice President Madam Helen Chapunya our Vice President Honorable Alfred Gangata sichoncho ndi ma vice president athu achinyamata okha zimene agwirizana nawo agwirizana nazo iwowa ifenso tili pambuyo pandani ndi achakwera achoke asachoke bwana president Madam Vice President teni ndikhulupirira tafika pa mapeto pa ntchito yathu ya tsiku la lero zikomo kwambiri amandikonza Vice President kuti ayankhulekonso kumalizitsa ku mtundu wa Malawi. DPP oye nanga madero mbale modzi kutseka ina kusatseka anthu tabwera limodzi amati alidele mkulungorena na eti sai ndawira sanatani so tikupangana ndi atseke mbali modzi mbale osatseka amalero ngati ndiye pali mgwirizano amenepo. Okay, mwachidule ndimafuna ndi nenetse pano komanso ndiunikire kunena kuti monga mukudziwa kuti even chipani cha DPP pakali panopo nchonena kuti kafukufuku kadanena kale akuonetsa kuti ikutsogola DPP ndi 45%. Eti ndiye ndichifake nchofunika kwambiri kunena kuti anthufe tikapange secure our 43 chani kodi percent ndiye kuti ndimene tigwire ntchito ya UTM komanso kupanga secure vote ya athu anthufe pakamaze fika pa 16 pa chama 9 kwa usiku udzakhala kuti president odzana kuti
wadziwika kale. Komano ndimafuna nthokoze kwambiri unena kuti chofunika kwa chachikulu Amalawi tapulumutse mavuto. Ndifantha akuluakulu palibe mwana pano eti ndanena kale kuti panali agreement and pa agreement imene makidwa prepare ine kumbali kwathu as my leadership anapanga approve ndipo apanga approve and my director of legal he is here and ataso chitira mboni kuti ifeyo as DPP chofuna wachikulu mbiri a president athu Professor Arthur Mutharika chimene anaona popangira approve that agreement kuti kugwiritsa ntchito ndi UTM chifanena kuti Amalawi kunjaku akutani kodi akuvutika. Chifukwa chimenecho ndi chifukwa anandipatsa mphamvu a president athu kuti mupite mwakhale limodzi ndi a vice president anu a vice president a UTM Helen Chabunya pa chifukwa chimodzi monganonera pano kuti anaona chofunika kuti mtundu wa Malawi uwena kuti upulumutsidwe. Mmene kutsindika magwiro ntchito gwagwira ntchito limodzi chifukwa tikamayambakasa mawa kupangana atakinoka kunjaku MCP kuona zimene ife tupanga pano tiweti pange zoti kunjaku anthu amve kuti upanga chani tikamakhota zizilani kuti zizithandiza tikakhota kupita zinthu zizilani kuti zitheka ngati mmene mabwera kuno timadziwa kuti chifukwa tipange agreement and agreement inachitika kale onene kuti director of legal sana ione bwino agreement yofuna kuti akayione kenaka tipitirize ndi mambo athu osaina that agreement. Mulifundo zingapo mmene muzimene ife tapanga kubwera mabwera kuno timafuata sene that mgwirizano umenewo mmene gwire ntchito ifeyo ndi UTM pano pa Central Region. Ndifantha akuluakulu tidziwe nkhula zimene tiwenda kuchita pano pa ngati kutuma Malawi. Ine ngati vice president ndiwenda yankhule chimene ndabwerera muno kumaso ndazathuwa osati pangezo ngati ana iyayi kufika kunjaku Amalawi akotani kodi akutiona tikumvana eti nanga simutsa chimene bwerera muno simuna uzidwe timauzidwe eti. So agreement imene kakonze akhala ayiunikira ndiye kuti tikuuzaninso muiona either mwina soft copy kuti agreement imene napanga ndi kuti so naonse Amalawi so aone kukhala kunjaku Amalawi kuti tinapanga chiganizo chabwino kapena chiganizo chani kuti cholakwika. Zimenezo ndi mgwirizano wanu pano pa Central Region. Mgwirizano wa national ngati akuluakulu wanga amve kuti Amalawi akuvutika abwera nkutani kodi nkuyambana na Malawi chifukwa amene akuvutika ndi Amalawi si Gangata si Mpinganjira si Helen yayi koma Amalawi amene akuvutika akwakauma amene akusowa pa mchere ndi amene akuvutika. Ndiye tisamangike pano ndikutola my sister here ali ndi pressure alipa mmene anabwerera simene ali pakali pano pressure yachuka palepa tikumvana kaya ndiye timpempherere kuti pressure imeneyo apange overcome tikumvana kaya chifukwa anthu ena aso kuitenimo kuti kodi mmene mukupitiranji chifukwa nawonso aliso ndi mapersonal gains awonso amene safuna kugwiza naso zakugwiza noziyayi ndiye tipange zoti Amalawi athandizike tikumvana eti DPP pakali pano ili kandi 43% kwangotsa kochepa kuti zinthu zitani kuti zitheke ndiye tiyeni tigwirizane kunjaku ifere ambakale pano mangala anyamata a Central Region tingomalitsa kutani kuti kwatsalako ndi magazi ngati mwina atunikire pene papa komanso titsindike kuti ifeyo tikepo tsogolo tingofuna anthu alonjezere ndi mawu amenewa ine ndikuthokoze nonse amene mwabwera pano amene munabwera atolankhani komanso a DPP a UTM a Ford PP kuti mtima umenewu ndi wabwino munamva nkhani yako chepa ngakhale zinthuzi timazipanga ifeyo a UTM komanso a DPP koma nanunso tumutumizani soft copy kuti muione atero vuligo mwatumizira a PP kuti aone that is soft copy kuti aone APP komanso ajane a Ford komanso alibate aone zimene zili mmenemu kuti ntchito tikule mwantundu wanji komanso mweyaso na anthu amene akutionera aonenso pa social media kuchoka ku social media
chipeta bwera muno kuti agreement ayione for sizobisa yayi tupanga zinthu zizi for the sake of Malawians. It's not for Africa ngata kamene Helen amene ndani yayi koma amene amene kuti amene akuvutika ndiye mwipanga share kuti oyalesa agreement atani kuti ayione akuluakulu kumtunda akoko talolera nani musapereketse ana padzana anthu amakuvutika kudziwa tisanamizane apa eti kudziwa kuti sizingatheke koma atakonese nduyo tate ndisakhale ndi mphwidzi ona awineyo awine amalawi apulumuke tonsefe tili pano kuti tithamangitse Malawi Congress Party muno Malawi siyo chokodi ndima amenewa a vice president ayitemu atsika kale anayankhula atsika kale nanenso ndikutsekaso sankhano menewu kuti zimene yankhulidwa pano ndi zimene ife nabwerera kuti Amalawi athandizike koma chifukwa cha pressure zangayo I think zinazo zitheka ya eti ambuye auditsogolereni zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri tenta ombere mmanja a vice president a Central Region. Ndikukhulupirira kuti pamene tafika patsopano izi aziyamba atsogolera amenewa ndikukhulupirira kuti kutsogoloko zitheka teni tachotse anthu atizuza kwa nthawi yayitali mosataya nthawi ndi apempha chana titsegulira ndi pemphero kuti azitsekereso ndi pemphero. Zikomo kwambiri. Tiyeni tiseke maso tipemphere. Ambuye tikudalitsani chifukwa cha mwambo umene wakhala okoma okhathamira ndi onunkhira umene watipangisa kuti zipani zonse maka ku chigawo chino chapakati kuti tikhoza kupanga gwirizano kuti titetezane ndi chonga kuti Malawi aphulidwe pamoto ndi mavuto amene ali nawo lero. Ndikukhulupirira kuti mukayamba ntchito yabwino simmayirekera panjira zimene ana anu akambirana kunoku akuluakuluso kutundaku akambirana zomwezo ndipo ife tikupemphera mokhulupirira kuti Yehova pasanafike pa 15 September china chake chachikulu chichitika ndipo kuchitika kwa chachikulu chimenechi Malawi sakhala chimozimozi pamene anthu akubwerera makomo mwakwawo mwateteze mwayang'anire mwapasebe luntha ndi usogoleri onse kuti vote imene takaponyedwa pa 16 September 2025 ikatetezedwe ndipo owinayo akawine. Ambuye takuthokozani muzonse lidalisike dzina lanu pamene tikunyamuka pano mtendere wanu ndi chisomo chanu chiyende nafe mu dzina la Yesu amen. Aponso ndi pa mtsiriziro pa msonkhano umene azipani ziwiri za DPP komanso UTM anayitanitsa kuti alankhule ku mtundu wa Malawi. Mfundo zomwe zatuluka pa msonkhano umenewu zipani ziwirizi zikufotokoza kuti iwowo alowa mu mgwirizano ngakhale mgwirizano umene sudatsirizike bwinobwino sayinira kwake koma kuti alowa mu mgwirizano oti agwirire ntchito limodzi kuteteza voti yomwe Amalawi akuyembekezeka kukaponya pa 16 September pano. Akufotokozanso kuti iwowo akufuna agwirire ntchito limodzi maka kuthandizananso kuti zipani ziwirizi zisalandire chipongwe kapena chiwembu kuchoka maka ku chipani cholamula cha MCP. Koma ndicheze nanu kaye mayi Helen Chapunya tili pa kanema pa ya ndimati ndicheze nanu msonkhano menewu poyamba kunja kumomwe zimamvekera momwe anthu amayimbira panjapo masapota za zipani ziwiri zimenezi zimaoneka ngati mwina pali mgwirizano wina wake tangoona mutamba kulankhula panjapa pachitazi kusonyeza kuti sizomwe anthu amayembekezera masapotazi achipani amadziwa kuti kukuzakambidwa nkhani imeneyi. Zikomo kwambiri poti pasampata kuti tifotokozerere lero inayo zakambirana kuti pa Central Region mavota athu tapanga tatetezera bwanji tapanga secure bwanji. Ife monga UTM tindi chiyembekezo chonse kuti pa 16 September president wathu Dr. Kabambe akhala president wa dziko la Malawi and sifuna wina aliyense atipange intimidate atisokoneze pa kampeni yathu. Ife zankhaza sitipanga nawo tifuna issue based campaign ndefe tikamayenda tikumafotokozera Malawi fundo zimene zikufunika kuchitika kuno Malawi kuti economic engineer pampando nde munomo muli zipani zosiyana tinali ndi chiyembekezo kuti kukhala zipani zambiri zotsutsa kuti tikambitsane kuti pa Central Region kuno kodi kufika ka campaign tizipanga campaign momasuka komanso monitoring yathu ya vote security yathu iyenda bwanji. The main agenda of this meeting was that utsogoleri wa chipani kudziwa za watu wankanu machitika kuko
Uyu sunali msonkhano wa chipani wa tolankhani wokha unali kuti anthu azipani zosiyana-siyana tinakumana mu nyumba yomata kukambirana kuti kodi tingapange secure bwanji vote yathu kuno kuchani ku Central Region kuti aliyense azikhala ndi mpata opanga kampeni momasuka komanso mavoti athu tikakaponya ife UTM tikamakavotera Dr. Kabambe ngakhoti vote yake imene taponyayo ikagwire ntchito munthu asakati opyeze munthu asakati bele ife tikuwatsimikizira Malawi kuti palibe angabele chani abele vote imene akaponya Malawi ndi imene igwire chani igwire ntchito ife tikuwapempha Malawi onse ndithu kuti asatekeseke asabwere mbuyo asaope asatope asafowoke UTM ikulamulira chaka chake chino. Tathokoza zikomo kwambiri. Ndithudi pamenepo Helen Chapunya amene ndi vice president wa chipani cha UTM kuno ku Central Region kulankhulapo pa msonkhano umene wapa tili ndi Alfred Gangata vice president Central Region DPP. Anthu tukunja ku tisakambeza kunja kwa hotelo ino koma panja penipenipa anthu momwe anafika ndi mapokoso kuimba nyimbo zokhala ngati awiri no muli mungwirizano kale koma mutangoyamba kulankhula anthu panja apa panachita kufowoka. Zona anthu kuti amene ofowoka ndi mwina zimene amaganizo zichitike mwesi zimenezo koma titero kuti zonse zenda bwino mwachito titero. Mukukambirana zotani kumeneko chifukwa ngakhale nkhani yomwe munabwera nayo lero ikukamba zoti mwakuchita mgwirizano kuti mugwire ntchito limodzi kuteteza vote pa 16 September inu tikaonanso momwe anayankhulira Kambala zikukhala ngati kuti mukufunitsitsa atsogoleri anu atakambirana kuchita mgwirizano mukumakamba zotani kumeneku tinene kuti watsogoleri kulibe movement zikuchitika chapansi pansi. Kafe choyamba udziwe chinthu ichi tisina kuti fesi tikufuna amene tikufuna kupanga mtsogoleri DPP ilikaipa tsogolo ndi 43% ndi imene kupanga lead muno Malawi zipani zonse kuyambira MCP DPP patsogolo UTM DPP patsogolo ino mwapopa mwana afrobromita amene zikuyendera ndiye silinganena kuti ife tufuna ndani ya ndiye mwachidule tinena kuti aliyense amene angafuna kubwera kupanga plans ndi DPP ngomasuka ndipo ngolandiridwa abwera Ford abwera Libate aliyense akulandiridwa basa ndi agreement ndi DPP so wawa ngati angabwereso UTM rapanga agreement ndi DPP at national level ndiye kuti nawonso talandira abwere iwo wasati inu mupita kumeneko ndi mbali zonse zimene awene okambirana ndi kugwirizana koma ife kuti ambaka monga mona kale ndi nzanga Helen tili limodzi mamvaso mukutchulapo PP afford koma sitinaone kuno akuluakulu azipani zimene zikutanthauzani amene ulenso ndi presidential advisor wa PP ayanthunya amagwira ntchito JB anabwera anthu amadziwa zimene zachitika kungonena kuti I think pena pake pana muno bwino zina ndi zina kwambiri zipani zinazo ngati PP sanche kuiona that agreement then ufuna kundi mwayi kuti ayione kenaka tisane limodzi. Tathokoza zikomo ndithudi pamene ponso kufika pa mtsiriziro pa kukupatsirani zomwe zimachitika kuno ku 44 mzinda wa Lilongwe koma zipani ziwiri za DPP komanso UTM zalengeza ndithu kuti aganiza zoti alowe mu mgwirizano oteteza voti yomwe Amalawi akukaponya pa 16 September komanso kutetezana ku ziwembu zina zilizonse zomwe zipani ziwiri zingakumane nazo mu nyengo imeneyi ya kampeni. Kufika lero tikunena kuti Amalawi atsala ndithu ndi masiku 32 kuti akaponye voti ndipo lero zomwe zimachitika kuno akubwera kwa zipani ziwiri zimenezi pa msonkhano umenewu anthu ena kunja amayembekeza kuti mwina pano paulutsidwe zina ndi zina koma si zimenezo ndithu zomwe zalengezedwa pano ndizoti awiriwa alowa mu mgwirizano oteteza voti komanso mgwirizano oziteteza okha kuziwembu zomwe angalandire pa nthawi ya kampeni ndeti tsindike pamenepo zomwe zachitika kuno sizoti kapena sizikutanthauza kuti zipani ziwiri za UTM ndi DPP zalowa mu mgwirizano ayi koma Central Region ma vice president azipani ziwiri zimenezi ati agwirizana kuti ateteze voti pa 16 September kuteteza voti kumeneko ndi ngakhale kuti kuteteza voti yomwe ikupita ku presidential candidate wa UTM kapena kuteteza voti yomwe izakhale kuti ikupita ku presidential candidate wa DPP. Kuchoka muno mu mzinda wa Lilongwe komwe timakupatsirani mwambo menewu munali ndine Kathe Maulidi
komanso mzanga pamakina Khumbo Kaliwo Emmanuel Simpokori ndi Taufiki Chipinga. Pitirizani kuona ma programs osiyana-siyana pano pa Times.